Acara ini disponsori oleh Pamirsa, madu kela-kela utawi nyawan klanceng nyansan kadautin anggén bisnis anyar ring tengahing krama. Puniki mamargi sangkaning bisnis madu kela-kela ngicén pikolihang sané janten, napi malih muatang modal sané nénten akéh. Kelompok Tani Lebah Madu Sari Kembang saking Désa Bulian, Kecamatan Kubutambahan, sampun ngicén bukti. Duk kawentuk ring warsa 2019, kelompok tani antuk anggota 26 diri puniki ngawit nglimbakang budidaya madu kela-kela sané sampun katami duk riin ring tengahing krama irika. Budidaya nyawan madu klanceng sampun ngicén pikolihan sané janten majeng kelompok petani. Katahnyané sawilang mupu, anggota kelompok dané sida polih makatah 5,5 yuta rupiah. Dari kelompok dan masing-masing anggota itu sudah sampai keluar kabupaten ya. Jadi karena medsos saat ini, kemudian juga karena memang kualitas madu yang dihasilkan oleh kelompok kami itu sangat bagus, sangat alami, sangat murni, sehingga masalah pemasaran sama sekali tidak ada kendala sama sekali. Kendalanya adalah kami yang kekurangan ini, kekurangan produksi seperti itu. Kami selalu mensupport anggota kelompok kami untuk menambah jumlah sarang kela-kela yang sudah ada. Kemudian juga teknik ininya, teknik panennya, kemudian pasca panen, kemudian tetap juga mempertahankan kualitas. Karena kami yakin dengan kualitas yang bagus, otomatis para pelanggan kami akan tetap berlangganan. Indik pangarga adol madu binaan irika, kelompok sampun mapidabdab antuk nganggé botol ageng mapangarga 350.000 rupiah miwah nganggé botol alitan mapangarga 150.000 rupiah. Komang Yuda, Bali TV.